Ni troviĝas en Bonn, universitata urbo en Germanio. Sola campo de economio, la universitato de Bonn estas inter la gvidaj altlernejoj en Germanio. Circa 1900 el inter la entute 37.000 studentoj studas ĉe la fakultato de economiae sciencoj. La bonan reputacion tiu fakultato akiris dank al siaj economiae sciencistoj kiel Krelle, Hildenbrand kaj certe ankaŭ Reinhard Selten. Anstrengung einfach nur wegen der Anstrengung zu bekommen, ist nicht sinnvoll. Citie professoro Selten kreis kai plu konstruis la laboratorion de experimenta economico. Daure li estas ties aktiva kai innovativa direktoro. Volontuloj citie partoprenas decid ludoin ce la computilo. Ju pli sukcesaj la partoprenantoj, des pli da mono ili povas gajni. Per tiu maniero, la laboratorio de experimenta economico plibonigas nian comprenon de la individua ago en economiae situazioi. Professoro Selten estas Nobel-premiito por economio, la unua kaj gis nun la sola en Germanio. Li ricevis la premion en 1994 kune kun la usonanoj John Harsanyi kaj John Nash. La Nobel-komitato tiel honorigis la pionirajn esplorojn sur la campo de la ludoteorio de Reinhard Selten. Ni vizitis profesoron Selten en lia domo en Königswinter ĉe Bonn por paroli pri liaj fakaj kontribuoj, pri la Nobel-premio, pri lia kariero kaj ankaŭ pri liaj privataj interesoj, precipe liaj Esperanto-aktivadoj. Professor Selten, la ludoteorio estas sufiĉe nova campo de la scienco, kiun vi decide influis. Ĉu vi povas klarigi al mi kaj al niaj spektantoj, kio estas la ludoteorio? La ludoteorio estas matematika metodo por modeligi kaj analizi situacion, kiuj havas konflikton kai Kooperation. Yes, auch Kooperation. Chula ludoteorio, la via opinio relatas au appartenas al la matematico au alla economico. La ludoteorio estas matematica teorio kai oni havas en gi matematica in demando. Sed ankaŭ estas soci scienza faco, char oni ja prescribas la conduton de homoi, racian conduton de homoi. Al kio utilas la ludoteorio, kai ĉu ĝi jam hodiaŭ estas aplikata? La ludoteorio estas aplikata al multae aferoi estes applicata al economio, al mercatoi, yeah? Al teorio de mercatoi cun malmultae partoprenantoi, malmultae firmaoi cioi vendas la saman o similaen productoin. Gi estas applicata al la politico, al exemple la formado de coalizioi en parlamentoi, alla electo campagnoi. Gi ancao estas applicata en biologio, char la natura selecto resultas en tendenzo de optimigo. Kai optimigo, se estas conflicto de intereso, ciam resultas en ludoteoria equilibro. Ĉu vi, profesoro Selten, mem jam uzis la ludoteorion por fari ekzemple decidojn?
Ne recte, uni ja povas profiti de generalai ekonoi, kion oni havas de la ludoteorio, sed oni ne povas computi per formulo ion respondon al io decido problemo, kion oni havas. Tio estas tro naiva ideo pri la uso de ludoteorio. Professor Selten, kiel estis la statuto de la ludoteorio antaŭ viaj kontribuoj? Por multaj jaroj la ludoteorio estis koncentrita al kooperativa ludoteorio. Oni nomas kooperativan la ludoteorion, kiu supposas ke kooperado okazos ciam kiam tio estas en la intereso de la partoprenantoj. Sed tion oni ne povas supposi ciam, ĉar oni devas expliki kial kelkfoje homoj kooperadas aŭ kelkfoje ili ne faras tion. Kaj por tio oni devas modeligi pli detale. Do oni devas fari decidon ĉu oni kooperadas aŭ ne, kaj tio devas esti modeligita, kaj tiam oni ne devas presupposi kooperacion, sed oni povas konkludi, ĉu en iu situacio kooperado okazos aŭ ne okazos. Kaj tio estas ne kooperativa analizo de la kooperacio. Kaj kiu estas la kontribuoj, kiujn viaj Nobel-kolegoj kaj ankaŭ vi enkondukis en la ludoteorio? John Nash faris tre bazan laboron. Li enkondukis la koncepton de la ludoteoria equilibro kaj ankaŭ pruvis, ke ĉiu ludo kun kiu estas fina en certa senso havas ian equilibron. Do li pruvis ekziston, kaj lia laboro estis tre grava, sed tion li jam faris en 1951. Sed poste, por multaj jaroj, oni ne atentis tion koncepton tre multe. Ja? Nur en la 70-aj jaroj komencis kelkaj personoj, ankaŭ mi, komencis modeligi ekonomia en situacioen per ludoj kaj apliki tiun koncepton de subluda perfekta equilibrio kion mi enkondukis. Kaj tiu koncepto de sublud perfekta equilibrio faris progreson, ĉar oni nun povis demandi aliajn demandojn ol antaŭe kaj modeligi interesajn situaciojn de la ekonomio. Laŭ via opinio, kiel estos la estonteco de la ludoteorio?
La ludo teorio devas changigi char oni eltrovis per experimento che la homa conduto ne estas tiel razia kiel oni supposis en la ludo teorio. Oni esploris tre multe la razian ludoteorion, kai tio ancau estas tre grava lau filosofa vidpunto, char oni ja devas gaini ion comprenon kio estas razieco, kio estas la difino de razieco. Ecce se neniu homo estas tutte razia, oni devas iom compreni cio estus razia conduto se gi eblus. Now, facte, pro quelcae causoi ne eblas razia conduto, char la homae capabloi pensi kai pro pensi kai calculi ne estas suffice grandai. Do oni nur povas havi limigitan razietzon. Kai oni devas esplori tion en la laboratorio, kio tio signifas. Char, kiel la homo vere condutas sub la limigoi de la razietzo, oni ne povas nur teorie concludi, oni devas observi la conduton, kai tiam oni post la observo fari teorion prigi. Prescriba ludo teorio, de, ja? Conduta ludo teorio, ne complete razia ludoteorio. Oni tiam eble iu havas tre grandan, ja, kai tre fructe donan ideon, kai oni por tio donas tion premion. Sed antau tio jam estas tempo ke oni eble consideru la experimentan esploron de la economia conduto kiel baso de Nobel premio. Professor Roselten, je la comenzo de via carriero, ĉu vi povis imagi ricevi premion kiel la Nobel premion? Certe ne, oni eĉ ne povis imagi. Amine povis imagi che mi estos professoro. Cioè, se vi comenzas studi, vi ne sias kiel bona vi estas en la scienzo, kai su vi povas farigi professoro, kai resti ce la universitato, tio oni tutte ne sias, kai tio estas mi ja iciam sies che mi shatus fari tion, sed mi ne pensis che mi nepre povas fari tion. Kiel vi exsies che vi estas Nobel premiota, kai ĉu tio estis surprizo por vi? Ja, estis surprizo. Mi ne expectis tion. Sed mi kaj mia edzino ni estis ni estis en supermerkato por aĉeti nian nutraĵon kaj tiel plu, kaj ni nur revenis mi pensas dek dua kaj
ili generale telefonos alla homo quiam ili decidis, ja, quion premiigi, kai ili ne povis atingi min. Generale uni volas atingi la premiitoin antau ol la generala publico estas informita. Kai sed ni ne estis tie. Do ili attendis ion plian horon, sed tiam ili annonsis tion. So, ciam mi venis heme de tio accetado, estis quelcae gruppo de homo antau mia domo, kai mi pensis che tio io malbona occasis. Kai mi eliris la automobilon, kai io venas al mi, kai diras, mi gratulas vin. Pro kio? Mi ami demandi. Do mi clarigis al mi. Do, li clarigis al mi. Do. Tie estes. Tiel mi informigis pri la premio. Kiel vi sentis, dum la momento kiam la sveda reĝo transdonis la premion al vi? Mi ne tute memoras kiam mi sentis, mi nur rememoras ke mi devis atenti por korekte konduti en la ceremonio. Ja. Ja, kai tio occupis min dum tio tempo che mi nenion faru mal giusta. Kion vi consilus al iuna sciencisto kiu kiel vi volas iam ricevi la Nobel premion? No, se iu venus venas al mi kai diras che mi shatus ricevi la Nobel premion, kion mi devas fari por tio, mi diras al vi. Se vi volas atingi, labori por atingi la Nobel premion, vi jam faras la malgiustan. Char odi ne atingas tion celon, se oni marschas alla celo. Tio estes celo, cion oni atingas, char oni facte estas entusiasmigita per la scienzo mem. Ja? Se oni havas ion si volemon, kai tial tre forte laboras por gaini la econoi. Se oni nur laboras por ricevi sion ion externan successon kiel premio, tio ne estas suffice granda instigo al tio kion oni devas fari por ricevi la premion. Kiel kai kie vi eltrovas vien pli bonajn ideojn? Mi ofte migras en la montetoj, ja? Ja, en la malaltaj montoj, kai dum tiu promenado mi ofte havas tre bonajn ideojn. Ĉar se mi estas tut sola, mi povas koncentriĝi je la problemoj sciencaj kiuj mi havas,
Kai tio ofte estas tre frukte dona. Kelkfoje mi ankaŭ migras kun kolegoj kaj alia personoj kaj tiam oni interparolas. Ankaŭ dum interparoloj oni povas havi bonan ideon. Sed fakte ne ĉiuj miaj bonaj ideoj estas en tiuj ne ekestas en tiuj situacioj. Mi ankaŭ kelkfoje hejme havas bonajn ideojn. Kion ŝanĝis en via vivo, kiam vi ricevis la Nobelpremion? Do antaŭ ol mi ricevis la premion, neniu interesiĝis pri mia laboro externe, ekster la scienco. Kompreneble mi jam estis konata en la scienco, sed homoj en la kiuj estras entreprenojn kaj tiel plu, ili ne interesiĝis pri mia laboro. Estis tro teorie, teoria, tro baza, ja? Kaj oni ne interesiĝas pri tio, sed post kiam mi ricevis la premion, subite estis granda intereso pri kion mi faras kaj kio mi estas kaj tiel plu, kaj ĵurnalistoj venas kaj intervjuas min kiel vi hodiaŭ, ja? Sed malmulte tio okazis antaŭe, tre malmulte. Vi volas reveni al via karier evoluo. Vi mem studis matematikon en Frankfurto kaj poste vi decidis iri al ekonomiko. Kial vi decidis tian? Nun estis ne nur mia decido. Mia interesiĝis pri ekonomio, multe interesiĝis pri tio, sed tio mi mem ne povis decidi. Iu devis oferti ion postenon al mi, kaj io profesoro de ekonomio faris tio, ja, proponis al mi labori por li. Kaj tio kaj estis mi akceptis tion. Li konis min jam, so li proponis tion al mi, kaj mi sciis, ke tio estas tre bona por mi, kaj mi akceptis tion. Tio estis post mia diplom-ekzameno, kaj mi poste mi laboris por doktoriĝo mi en matematiko. Mi doktoriĝis en matematiko, kiam mi jam estis laboranta por ekonomio. Kaj tio estis doktoriĝo rilate al ludoteorio. Al ludoteorio. Estis io daŭrigo de mia diploma tezo, kaj tiel poste mi nur laboris por ekonomio. Ĉu vi hodiaŭ elektos la saman karieron? Mi ne scias, ĉar hodiaŭ estas ankaŭ aliaj eblecoj. Se mi estus juna nun, verŝajne mi farus ion alian, ĉar
la scienzo ja changigis kai eble estas nun aliaj kampoj kiuj havas tre grandajn ŝancojn, like la kiel ekzemple arte farita intelligenzo. Vi restis fidela al via academia carriero, kiun instigis vin ne ŝanĝi al ekzemple la industrio. Ja, mi ne havis tiom da eblecoj ŝanĝi al la industrio. Mi eble oni proponis al mi postenon ekster la universitato, eble unu foje oni, ja, aŭ du foje, und mi havis la eblecon. Tio ne attraktis min tiel multe. Katre de viaj sciencaj laboroj, vi ofte estis eksterlande. Ĉu tiu eksterlandaj kontaktoj estis grava por viaj esploroj? Jes, estis gravaj kontaktoj. Mi multe kunlaboris kun tri personoj en Berkeley, universitato tie, kaj plej multe kun John Hassani, kio estis dek jaroj pli aĝa ol mi, kaj mi ja lernis tre multe de li, ja. Mi havis niaj inter agoj estis tre intensaj. Mi nur skribis unu libron kaj unu artikolon dum la tuta tempo, dum dudek jaroj. Sed tamen niaj interagoj estis tre intensaj kaj influis ankaŭ kion ni faris ekster nia kunlaboro. Profesoro Selten, kiu estis la plej emocia momento en via kariero? Eble vere estis la ricevo de la Nobel-premio. Sed ĉar tio ja estas tre grava afero. Kaj kiu estas aŭ estis la plej frustrinta momento en via kariero? Ja, ne estis vere momento, ĉar estis io tempo kion mi havis antaŭ mia antaŭ diplomo. Estas en la manujo de la matematika studoj estis dividita en du partoj, kaj post la unua parto estis tio kion oni io ekzameno kion oni nomas antaŭ diplomo. Dum la unuaj du jaroj estas. Ja, estas post la du ĝis tri jaroj. Kaj mi vere havis grandajn dubojn, ĉu mi povu fari tian ekzamenon kaj havi sukceson en ĝi. Kaj mi jam informiĝis pri aliaj laboroj post se mi forlasos la universitato, kaj tiam mi pensis, ke mi ja povas provi sukcesi, ja? Kaj mi tre diligente lernis por tiu ekzameno, kaj fakte faris sufiĉe bonan. Havis sufiĉe bonan sukceson en ĝi, kaj tiam mia memkonfido altiĝis kaj mi restis ĉe la universitato. Ĉu la tiamaj problemoj eble ankaŭ rilatas al tio, ke vi havas multajn diversajn interesojn? Jes ankaŭ rilatas al tio, ĉar mi studis
pli longe ol tio cotimis en tio tempo ecz po matematico mi auscultis prelego in pri campoi cio estas tre diversae, ja? Kai fakte kelka in aferon ke mi faras ekzemple psikologio estis tre valora por mi poste. Komence de la okdekaj jaroj vi kune kun Jonathan Poole eldonis la verkon "Ĉu mi lernas Esperanton?" En tiu verko vi analizas helpe de via ludoteorio la ŝancon kiun la internacian lingvon Esperanto havas kiel internazia comunicilo. Kiu instigis vin al tio laboro? Nun, Jonathan Poole, kai mi estas esperantisto, kai mi renkontis lin en Paderborn, li estis gasto de Helmer Frank, kai ni faris grandan excursion, kai migris en la Monte in la Montetoi. Kai do ni parolis pri multaj aferoj kai ankaŭ en tiu interparoloj ekestis tiu ideo fari ion tian kai modeligi ion tian en io ja maniero kai li ancor tre interessits residus pritio, cae tiam ni laboris pritio, cae fares cin. Ne estas tutte clara al mi la situatio cio, mi ne tutte sias ciel tio ec estis. Sed ni ambau havis grandan intereson en tiu demando kiu relatas al Esperanto kaj tiel ni skribis tion, ni konstruis tion simplan modelon, ja, kaj poste ni tio malgranda la articolo ricevis la nomon "Ĉu mi lernu Esperanton?" Unue tio nur estis, kiel oni diras, esplorraporto. Ne vere publikigita kiel libro, sed nur esplorraporto, kion oni senpage sendas al interesuloj, ja. Sed poste Helmer Frank eldonis ĝin kiel libro kun germana traduko, kio estis farita de germana matematikisto. La verko mem unue estis nur farita Esperante. Yes, yes. Ni nur havis ion anglan sumigon antaŭe, no? Eble tri aŭ kvar paĝoj en angla lingvo, sed tamen en la alia estis en Esperanto, kaj mi pensis, ke oni ja povas fari tiujn esplorraportojn ankaŭ en Esperanto. Kial ne, se oni faras ilin en angla lingvo en Germanujo, ĉar kial ne en Esperanto, se estas io, kio estas po speciala intereso por esperantistoj. Da tio venas al la demando, ĉu Esperanto taŭgas kiel lingvo por tiuj specialaj fakoj? Ja, tre bone taŭgas. Estas mi ja ne estas la unua, kiu skribis pri matematikaj aferoj, estas ja jam sufiĉe multe da scienza literaturo en Esperanto havebla. Kaj ankaŭ tre famaj matematikistoj skribis en Esperanto, like Frechet,
exemple. Dum alia intervjuo vi diris ke Esperanto estas parto de via identiteco. Ĉu vi povas klarigi tion? Ja, kio estas identeco? Identeco estas kion oni respondas al la demando kiu estas vi? Kiu vi estas? Do mi estas germano, mi estas parolanto de la ja? Nazia, mi havas tion gepatran lingvon. Germanan lingvon, mi estas matematika ekonomiisto, kaj mi ankaŭ estas esperantisto. Kiel vi esperantiĝis? Mi esperantiĝis, mi pensas en 46 aŭ 47, ja? Mi pensas en, ja? Kaj 47. Kai en tio tempo en Germanujo oni ne povas aĉeti librojn, ne estis io. Sed mi kopiis la 16 regulojn de io verko, kaj ankaŭ mi povis ricevi ion vortaron. Kai sulla base della Texas regulo e cala vortaro mi autodidakte lernis. Mi ankaŭ trovis ion kio sendis al mi ion korespondan kurson, sed li ĉar mi poste mi respondis ja leteron kaj mi re-respondis ke mi jam sufiĉe scias kaj ne estas io senso. Da kiam lange wie besonders parlani la lingua? Du tri semaino. Sed tio do estis la baso. No? Mi ne estis tre bona in Esperanto post tio. Sed mi povis paroli iom, scribi iom, ja? Legi, traduki. Mi povis. Ĉu vi mem estis aktiva en la Esperanto-kulturo? Mi estis aktiva en la Esperanto-vivo. Mi estis en poste, kiam mi studis en Frankfurto, mi estis membro de la Esperanto-Societo de Frankfurto, kaj poste, kiam mi estis jam asistanto, mi dum kelkaj jaroj estis la dua presidente, ja, la vicepresidente de tio societo. Mi ankaŭ faris examenon por kursgvidanto. Ja, also kune kun mia edzino, ŝi ankaŭ faris tion examenon. Ŝi estis pli bona ol mi la rezultoj. Do, ŝi estas eble la pli bona esperantisto in nia familio. Sed kaj mi ankaŭ donis ion kurson en la popolaltlernejo kaj ankaŭ poste havis ion Esperanto-rondon, kio renkontis ĵaŭde en mia apartamento. Ĉu vi daŭre restis en kontakto kun Esperanto? Mi daŭre restis en kontakto, mi legis ĵurnalojn, mi legis periodaĵojn. Mi ja estis dumviva membro de la Universala Esperanto-Asocio kaj ĉiam ricevis la revuon Esperanto. Kai ankaŭ mi estis abonanto de Monato dum longa tempo. Do mi legis ofte ion, sed
dum in la meso de mia vivo mi ne povis fari tio multe, mi devis doni mian fortojn al mia profesio. Kiu estis la plej grava avantaĝo kiun vi havis el Esperanto? Multajn amikojn, ja, en aliaj landoj kaj ne nur kolegoj, aliaj profesoroj de mia fako, no, tio estas eĉ kelkaj esperantistoj tie. Sed mi renkontis homojn el aliaj kampoj de la vivo, ja, en kiuj havis tute aliajn profesiojn kaj estis tre interese interagi kun ili. Vi ja menciis, ke via edzino ankaŭ parolas Esperanton. Ĉu vi renkontis ŝin dum Esperanto-kunveno? Jes, mi renkontis ŝin unue dum Esperanto-kunveno. Kaj ĉu vi parolas Esperanton kun ŝi hejme? Mi diri, mi ni faris tion dum eble duona, ja? Jaro, mi pensas, mi iam faris tion kaj sed generale ni parolas la germana lingvo, ni estas ambaŭ germana lingvanoj. Vi certe sufiĉe multe pripensis pri la estontecon de Esperanto, kaj ankaŭ vi faris publikaĵon en tiu rilato. Ĉu Esperanto havas estontecon? Jes, Esperanto havas ion esperon, mi devas diri. Ne estas certa estontezo. Oni ne povas esti certa pri tio. Sed estas io espero en la facto che estas avantaggio lerni unue Esperanton se oni volas lerni alian lingvon. Oni havas tion experimentoin pri lerneioi, kiu montras, ke tio estas avantaggio. Helmut Frank ankaŭ skribis pri tio, kaj tio donas ion esperon. Ĉar eble tio instigos lerneioin, aŭtoritatoj enkonduki Esperanto kiel lingva orientigo, ja? Eble eĉ privataj personoj ponas tiun avantaĝon, ĉar fakte estas granda avantaĝo jam koni unu lingvon, se vi volas lerni la duan, ĉar vi jam havas superrigardon pri kio, pri la demando kion oni devas lerni, kiom oni devas, kiom oni lernas novan lingvon. Kaj Esperanto donas tute tre bonan enkondukon en la lingvo lernadon. Ĉar oni povas facile lerni ĝin ĝis alta grado de kompetenco. Kaj tiam la lernado de aliaj lingvoj estas multe pli facile. Fakte, inter la esperantistoj oni trovas multajn homojn, kiu parolas tri, kvar, kvin lingvojn. Kaj ofte ili oni lernis ilin post Esperanto. Yes. Laŭ via opinio, ĉu la Esperanta movado faras la bezonatan por iri cilen? Por ja, la Esperanto-movado faras la eblan. UEA estes faras tre bonan laboron. Oni ne povas
attaki ilin, I mean, siam estas homoi, kiom estas malcontentai, ja? Kai volas attaki, siam estas, kiom pensas, ke oni povus fari pli multe, kai pli bone. Kai la plej multaj ideoj ne estas praktikeblaj. Ili faras kio estas tion kio estas praktikebla kai mi estas kontenta kun la laboro de UIA. Kio estis la plej impresa okazintaĵo kion vi havis per de Esperanto? Ja, eble estis, ke mi povis prelegi en Hispanujo al hispana publiko en Esperanto. Kaj mi havis la helpon de esperantisto tre bona, ja? Tradukanto, kaj ni havis folio en Esperanto kaj en hispana lingvo kaj tio estis tre bona. La Eŭropunio plilargiĝos por la ŝtatoj de Mez- kaj Orient-Eŭropo. Kiel vi vidas la lingvoevoluo de la EU? Ja, la EU eble baldaŭ havos 20 lingvojn. Ili nun, mi pensas, ili havas 12, ja? Ne ĉiu estas konstruita en la konstruaĵo en Bruselo por 12 lingvoj. Kaj se ili havis pli, kaj ili volas havi ĉiujn traduki en ĉiuj lingvoj, in die Idee, was konstruieren neue Domäne. Ne? Ist das la lingua caoso und kai la lingua costo pli grandigios multe per tio pli grandigio della Europa Unio. Kai la lingua problemo farigios multe pli grava. Kai oni devus fari ion pri tio. Sed jam nun, mi pensas, estas triono de la administrai costoi, kiui estas po lingua traduco, kai tio estas lingua costoi, de la administrai. Administrativa costa, ne della tutta costa, non della administrativa costa. Sed poste eble estus molte pli. Yes. Vi divenas al el Breslau, vivis en Frankfurto, en Berlino, Bielefeld, kai nun vi vivas apud Bonn. Kie estas via hejmo? Ja, hejmo en la senso de compreneble mia hemo nun estas tie ĉi, sed mi ne parolas la lokan dialekton, ja, do mi ne estas tute mi ne povas senti min parto de tiu regiono. Kiel, io povus, kujo parolas la lokan dialekton kaj, ja, havas la radikojn tie ĉi. Do mi ne vivas kie mi havas mian radikojn. Se tio ja okazas al tre multaj homoj, ja? Por la plej diversaj kaŭzoj oni ne devas pensi, ke tio estas io
aparta malfelicio. Sed tiui povas esti felicae kiui povas vivi kie ili havas ilian rudedicoin, mi pensis. Kion estontain celoin vi havas? Mi ancora volas ion contribui alla teorio della limigita razietzo kai la experimenta exploro de tio della basae factoi pri homa economia conduto kion oni devas havi por kiel baso de io teorio della limigita razietzo. Kai mi esperas ke mi ancora povas fari ion gravan contribuajon al tio campo, kai tial mi concentrigas miajn fortojn je tio campo. Ciao, mi ne scias kiom longe mi havos tempon por fari tion. Ja? Ciao, mi nun havas 70 jaron, oni kelkfoje povas bone labori kaj esplori. Eĉ se oni havas 80 jarojn, sed tamen ne estas kiel oni estas ne estas oni ne estas juna persono kaj ne povas labori kiel juna persono. Ja? La fortoj malfortiĝas. Ja? Dum vi fariĝas pli aĝa, kaj ankaŭ malsanoj povas veni subite, kaj ĉio povas ĉesi, la aktiva vivo povas subite ĉesi pro grava malsano, kaj exemple John Hassani havis gravan malsanon kelka jaroj antaŭ li mortis en augusto de tio de 2000 kaj do mi vidas li la vivo de la homo ne estas senfina kaj oni devas konscii pri tio. Professor Selten, se vi libere havus deziron, kiu ĝi estos? Mi devus pripensi tion. Mi ne kutimas deziri. Wie der was repensitieren, ist das dreimal facile Affäre. Professor Selten, mi core dankas al vi por la tre interessan Interviewen, kai mi desiras al vi cion bonan por la estontezon. Isens. Dankon.